ta tini yo asa borok bangma khiye nukmon baoh ye, nrao mani baoh ye, ar khe jati ni baoh de ong ha, hingkhe bini baoh de ong ha, man baoh ye, nang borok bangma khe thung tong baoh ye, sa nai tongnai rok no sa khnari mai khe chanai chini Bru ba je kuno chini Tiprasa tongnai rok no nai ye sa ri mai khe chanai hing ye khakchang phio. Khakchango chini ang phaiyong no. O bung keha bung YouTuber hisabe ro chwng no interview le khe lama bo ye. Tini khe ro chini region ni wngya keha branch ta unit formation ta mai lai phi ha. Ro New Thangphirai and Raibadur para. Roni para o chwng formation ta chini YBA ni tei khe chwng committee kha phaimi ro o tini o. Hingkhe mani committee khami abo toksa sa khna re phlao ya. Beke beke ma bo ye na Bru mungha de na tre pho de. Chini bo para o chwng ma kha phaimo karon uddesho khe chwng jaga jaga o no chwng awareness campaign tongo. Chini Ompi Toidu tao bai khe chwng 12ta ka tongha chini branch bo bai lai unit ta formation no histi. Chwng bekhe jati no honcha nungye bacha mainai jati ni hiye chwng juai rok no jaga jaga para ni. Ta oro mai phiya prai 56 jona chwng member mai ha ro o formation ta khe ma chini primary committee mai ha. Arbo ya chini juai thoro no bari khakchang ro ni kok bo ha khe haba ta khe chwng tale ta khe haba hinglai na hiye rao 56 jona member mai mam bo yang bari rao no ro jai jai khe khesok tongnai rao chini ro Thangphiyai para and Raibadur para ni juai thoro no bo bari khakchangma maya phai phiyo. Hingkhe bo to nung phaimo jaga, bo thungmo jaga le kma jaga, kma para phi, hingkhe buktui block bai kho phi, buktui ponchayat kho phi, abo sisa sa nari mai khe bari khe sa. Bo para khe Gongya ADC village se, block khe bole Omorpur, RD block. Wo kho omo. Omorpur block bai khe prai ro 15 kilometer rok wngnai. Hakchamo. Hakchamo. Hingkhe tre the nai tongnai rok jara tao ro jaga o se Omorpur under o se tini YBA hingye Bru bo ye Young Bru Association hingye nrao khalai phiya. Hingkhe jaga jaga kha yama jaga ni brouh rok no le kma hing chai nai khe sak chai rimai khe bari khe chanai hingye ma chong phiyo. Bodei khe unit rok khaya khong tolima jaga para rok le bari khe nangkukmo chwng khanai khama kha nang tong se je khaya khom ma para le chwng bai kwrwng lai ye borok pho kha ma khelai di chwng bwskango agok thap ma bo ye chwng bo YBA unit le khanai nango e khe chwng Bru le te kluk ruk kluk ruk kluk nai ha chwng PTG hing khe mo mang bai ye PTG hing ya chwng ma twi twi khe wng tongnai na se PTG hing ya o. Odai le PTG nukmai mi hiye khak torma rok tongna. PTG le bole keha bilupto, hiya bilupto je ma twi twi khe wng tanma jati no se PTG hiya o. Arbo ye chwng dema bodema jati kluk ye tongmo social ama bai le chwng YBA khama khak chwng nango. Jaga jaga para o je chini bo nuksok tongnai, gasok tongnai rok le chwng bai kwrwng lai ye nang thwi pho bodema mthok kha ma bai ye nokho chesta khlai di. Ang bo kau sano nang thwi o ang bo chaimung tao borok dike nokho khalai di. Khe nini phone number sa sa ri na. Ang phone number to 8837223795. Aini phone number, ang khe keha region ni cha pho chaya pho rwngya pho songsa temo keha president. Hingkhe khnalai khna joto nai tongnai rok takhu rok. Hingkhe keha jang YBA ni Omorpur region ni Tuidu Omorpur Ompi region ni wngya keha president samo. Takhu rok mukhu rok no ma sirimo khe bo se. Hingkhe jara kha yakhoma rok bung bai, YBA kha yakhoma rok bung bai kwrwng lai maio. Phone number pho ri riha. Ani bo ye tre thaya nang no songmung khe bo se. Krongha krongha jaga o chini chwrai bwsa rok, bwrwi bwsa rok, club bwsa rok. Tini yo hor rok berai ye mai tongkhe abo bwrwi bwsano pho phungha phungsi buha ba kla bwsa rokno phungha phungsi buha khe ye bini mma mpha song kha nang bra thango. Khe wngma rokno le brekhe samchu sa. Bodei ma rok le chwng le bo le, borok le simple se, bodei ma rokno le chwng mainai je bwchikro tongnai guardian rokno pho chwng makchaio. Borok pho bo saphemo ba bar khe hingyakmo rok le bari kaham se bo, aini sa rok chaya wng tongmo se hing tei khna hinya guardian rok pho uansuk lathai nango. Horjama hokrima beraiye ei se wng tong pho nijeni jati no se nijeni mane sak twi rok no se khorai thai dorkar, guardian wng tongnai rok. Nok phar khe ta berai di, sarwi hwnkhe bini le pore sas phaio, soita hwnkhe bini le doka bre se por enai de tong, ma khe se bini jati le wng thango, chini jati khe abo wngya, beraiye jang jang idik sidik game rok thwnglaio, game bo mobile game, bodei ma rok no chini virus, chini hamyama jinis khe bo mobile game thwngo, hwnkhe tei keha be careful, TikTok thwngo, chini reel thwngo, bodei ma rokno danger hiye yakar ma toinai. Khub danger, chwng abodei ma thwngma somoi kwrwi kho. Chini tabuk khe jati no bekhe twi sanai abo se jati ni muktwi kwrai tongnai somoi se. Nang chini hampada sokphai phu chwng abodei ma pho thwnglainai, tabuk khe abodei ma somoi ya. Abo ye bodei ma kok chai no guardian rokno pho nini chwrai jang jang thang, jang thang tong abo rokno chaiye, borokno bujokma hi ang borokno request khe guardian rokno. Hwnkhe ata sir nini snimung sa khnari gadi. Ang tai no sa tha chini Central Executive Chief Organize Secretary chini hor thiya nukhungno, nukhungni poristiti hamya wng tongmo no siya ye jati no bekhe twi sanai hiye leader rok saha saha mai twi chayani khaigrwk ye tongnai chini Chief Organize Secretary Ajit sir, hwnkhe chini Central President John sir, borok no chwng swkang the aini khakchangma yaphai ye borok no bari khe ang aini Ishwar no bo borok ni asibad borok no kaham kaham khe tei rithung, ayu lok thung borok no yang khakchangma yaphai o. Borok je ang no ro Gomonjoi para chini bo region o phaiye, bo YBA wngkhlai no klai khuinangmo. Chini tao aswk haba kaha tongo, borok je kai khuinangmo bai. Wngkhlai pesa drok yo no chwng tao jaga jaga arok nungmo pho komai rimai ha, bo 4-5 mas bai. Hwnkhe chini poristiti, chini tongmung chamung pho sa snui le slai pai ha. Je kuno jaga chwng brand khulok tile slai ye thangmo bai ye chini John sir chwngno ang great salute ma rio. Bo borok no ang no rwngya pho siya pho ang no borok Twidu Ompi ni president hisabe kha khuinangmo. Ang khe KR Molsoi se. Hwnkhe khakchang ha, hwnkhe joto nai tong khna, ata bai bo kwrwnglai mai ha, jara chini Bru tongnai ma chaimung khe bo se, abo nang bwskango tre video ta update naisok man bo nang no khakchang ma tong phio joto no hambai. Khakchangha joto Rajahani Khupo channel naiye tongnai rokno, tre video kwtal mai sanai bak panda o nang bo channel bai kwrwngwi tongdi.